Onorá eré ze hodún maiyafuain dekór, íin honó bidecí maiyafuain no, íin gair kumor maiyafuain no, íin óilde ki Ruáingga maiyafuain. Zen tará Mondhút accíl ítará yá. Itarár matár mazé honó hoorkélla nái, tóile itarár gaar mazé zeggúa Ruáinggar fucák asé, Islamic dress asé, íba kélla nái, tóile yíanor istóri onorá zanibar kucíc goró. Yá añára Ruáingga maincé fura duniyairé ki hoói fariyúm? E dec yían loibar cómot mazé añára noó de, añárár maa bóinainde foijjonto zan diyé, añárár maa bóinain foijjonto tíaiyé héen hoói fariyúm. Yíanoré saiyóre tuáñra afsús zahír nogoijjó. Aññí hoiyúm de yíanoré saiyóre tuáñra Ruáingga de yían nizoré nize borái fil goró. Itarár zeggúa traditional dress asé íba, ítararé ítara saiyóre félaiyé dé no. Ítara añárár uzu saiyóre félaiyé dé. Zeén néki kissú information ókkole hoitó saádde ki, yíantu hoddin age lótiyoré, hom mac age lótiyoré Ruáingga maiyafuain ókkolóre, morotfuain ókkolóre becá bicí Arkan Armiye bola zuri gorér, nizor fóucor mazé, nizor lockoror mazé gólaibólla bóliyoré. Yákir éilla bótti goitté goitté aró 400 foijjonto maiyafuain morotfuain ókkolóre bótti goijjé héen hoitó saádde. Eré onorá ze hodún maiyafuain dekór íin óilde ki Ruáingga maiyafuain ziín Mondhú elakar mazé asé yá. Tóile yá onorá hoitó sódde ki itará éilla beforodai gorí kélla Arkan Armir fáñti sáñti der, Arkan Armir fáñti bol der, dec loibólla bóliyoré, yíanoré onorá negative nozor loiyóre nosaiyó. Honókkan jinícoré diyán nozor loi sai fare. Ek óilde aifor nozor loiyóre, arek óilde positive nozor loiyóre. Aññí hoiyúm de yíanoré positive nozor loiyóre soó. Soó, edúggo Ruáingga añára beggín Bormáttu fiça háiyoré, mair háiyoré, zola zoli óiyoré, fémilir zan áraiyóre eré aigígoi. Eré añára aiyóre ki gorídde ódode, decólla kucíc gorídde. Yá itará yó ódode nizor decóttu ónor fore eén ekkán confusionot bazi giyói, eén ekkán muckilator mazé bazi giyói, ziyánottú lori nofarér. Ehón itarár dilor bútore eén hálot ói giyói de, itará buzédde ki decóre náki Arkan Armiye loibó, náki Bormár hókumote loibó. Bodda confusionor mazé fori giyói kiyá, gura 14wán toón ehón Mog bagir átor mazé. Ar diyán toón uda harére asé dé, Bormár hókumotoré asé dé. Tóile becbák ehón decór priority dehá zadde, dec átor mazé asé dé yían dehá zadde harár átot, eir átor mazé dehá zadde. É hálotor mazé itaráre zodi bola zuri loiyé dé óile, bola zuri fóusor mazé bótti goijjé dé óile, yían añárár boráir hotá. Etódin fán añára honóttor mazé yían zahír gorí nofarí dé, añára Mog bagir sáñti dir, Bormár hókumotor sáñti dir, sáñti doonor fore yó dé tará ki hoitó, ítara Bangladecír théng hoitó. Yá añára yían borái gorí óre homsé hom hoói fariyúm dé ki, iín añára Ruáingga manúic, añára Ruáingga maiyafuaindóre cámil goijjé dé ítara. Decór kurbani dibar cómot mazé añára Ruáingga yó accíl, añára Ruáingga maiyafuain ó accíl. Añára homsé hom yíanoré boráir sáñte hoói fariyúm. Yar age kintu añára hotá yíanoré hoói nofaittam. Añára górot accílam, tará dec loibar kucíc gorédde étolla bóliyoré. Ói añára yíano manidde, yían Islamic rulor kilaf, Islamic zeggúa torika asé añára Ruáingga maincór, íbar rulor kilaf. Rulor kilaf óile onorá ekkán hotáre mani loiba de yían óilde ki, zan boson foros. Hár uggúa maincé, uggúa maincór zodi zan dúrot foijjonto zagói, ze zanoré cúoror gussá háiyoré oinno oinno hárami jinis háiyoré basa foredde óile añára musúlmane ki gorí, zan yíanoré basai. Yá yó éilla category motafek itará Arkan Armir bútore gólile yó itará nizor decólla bóliyoré meénnot gorédde yían bodda hotá. Añára dekídde social mediar mazé ude thanedde, ude aif neeladde. Bái ain, onorá buzí aizogói. Hoóñtte buzíba? Aif neelaite bicí añásan, aif gólaite bicí muckil. Logic buzó na. Ruáingga manúic fura duniyair mazé duk far, fura duniyair mazé dórforar, ziyót faiyó mazé Ruáingga maincóre zalar, ziyót faiyó Ruáingga maincór honó cánti nái. Toóu Arob decé nizanné? Arob dec ókkolór ekkán logic asé dé ki, Allar nobir ze ekkán wada asé, yíanoré ziyañta gorédde. Allar nobiye hoóilde ki, e duniyair mazé eén ekkán thaim aibó, hár ekkán decór mazé añár Islamor dórmo manoiya ówa foribó, musúlman táa foribó. Zobana íba aijó foijjonto asé. Etólla Arob decé musúlman ókkolóre, Ruáingga maincóre, oinno oinno manúic zeré rifuzi boner, ítararé rahám goríyoré Arob decór mazé noniza de kiyá, Allar nobir wada motafek ummot, Allar nobir ze hodún banda ókkol asé, Allar nobir ze hodún adoijjo ókkol asé, íin fura duniyait sáplai ó fán. Mone hoilé ítara duk fouk. Toó foijjonto Allar nobir ze ekkán wada asé, yían duniyaitó ziyañta táibo, akérottó ziyañta táibo. Etólla bóliyoré Arob decé añáráre nonizadde. Añára ki hoói? Arob decé añáráre naforot goré de, naforot no. Arob decé saádde ki, musúlman zeré eré ók, musúlman hár ekkán decór mazé tákok. Yá yó zeén óibo ók, decór hálot zettót hóraf óigiyoi, añára ziín iínoré thanilé, añára hár ekkán jinísoré aifor mazé nizai de. Ki añárár mentality ehón éilla óigiyoi de. Ruáingga maincór hálot éilla óigiyoi de. Soó, kempór mazé hodúggún maiyafuain asé, ziín óde óde becá bicí foroda goré. ziínor ódde becá-becí forda asé, mogor ítarattú ódde eilla gunó ódde becá-becí asé. Ar hodin asé onorá nize baze dekódde hotá, kintu forda gorér, kintu aró bildingor mazé. Maf goríyo, añár hotá onoráttu hóraf lagít fare, bála lagít fare. É tulana loiyóre itará házar gunná bála. Itará nizor decólla bóliyoré, nizor jan basaibólla bóliyoré, nizor koumoré ekkán borái gorí fare de éilla rasta toiyar gorí der. Yá añára Rohingya maincé fura duniyairé ki hoói fariyúm? É dec yían loibar cómot mazé añára noó de, añárar maa bóinain de foijjonto jan diyé, añárar maa bóinain foijjonto tíaiyé héen hoói fariyúm. Cúdu ekkán hotá ki óiye dé, añára Rohingya manúic Bormár mazé eilla gorí noó solí, ehón sola forer. Milithérir mazé góille rát, yían bec kom óiye dé. Toi añára toóddo ki gorí fariyúm, añára sína thaniyoré hoói fariyúm dé, ei Arkan yían loibar cómot mazé añára Rohingya maa bóinaindór loiyó baiccé, añára Rohingya maa bóinaindiyó meénnot goijjé, héen hoói fariyúm. Etólla bála ganór uzu zo, aifor uzu nazaiyó. Dua goró ítarallá, Allaye ítararé hífazotor mazé rakók, ítararé Allaye aró toufik douk, bála torikat aái fare fán. Ítara fóusor mazé tákok, forda meinthein goríyoré Islamik rul motabek ham gorí fare fán añára dua magi fariyúm. Ítarallá meénnot yían goró, aif nogoijjó. Aif gorónor zoriya ítarar dilor mazé duk foóñsai faribá dé. Ítararé zodi hoor finái dito saileyó finí nofaribóu. Kiyá? Ítara ze ekkán toktór mazé ham gorér, é toktór mazé, é kanun yíanor mazé farmícon yían asé né saá foribóu. Hár zeén óibou goi, ítarallá dua goríba, Allaye ítararé rahámotor nozore soók. Tóile añáre yó ekká rahámotor nozore soó. Edún meénnot goríyoré, onorálla bóliyoré, bidiyu banaidde étolla bóliyoré. Cenel muúntu foille, YouTube ot sabskraib gorí félaibá, Facebook ot folo gorí félaibá. Onorár muúntu fottí din eilla inthresting ola bidiyu aiyé fán. Cúkuriya, aññí yót faiyí onorá añár hotá loiyóre sehemot asó de yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.